Raja musuk, Podo musuk. Go. Neta no kok sam sok sam. Chwlano chajaya. Raja no chajaya. Chwlano chajaya hinde. Boni demand thik nai kha. Ani ngo jora jora o Greater Tipraland, Constitution Solution, hwnkhe Inner Line Permit, Tiprasa Accord, 125 Amendment, tana khe to raja musuk. Jotono lamsogo The Secret Life Diary channel o chwng tini video kaisa mankha, khoroksa chwla bubagrano sak nangya khuk nangya khe musuk kwbangma podre pod hai khe kok sai tongmani chwng nukha o video ni bisingtwi. Hinkhe bo tam tamo bubagrano tangwi chajakya eba khe bubagrani against o tangwi bo adi khe kok sakhana, bini je video o nainaimani kunu line se kwrwi bo. Kebono kirima bo kwrwi, kebono lachima bo kwrwi ta. Bini video no upload khlaina da hwnwi o je ta camera chaknai swngmani je bo 100 bar phano dai mano hwnwi sai tongmani nukjakha. Phiya ba bo sana thangkhe o video diary phano bono kebo hinman glak, kebo saiman glak, eba khe bo kebono kiriya mani kok ta. Tini hai jorao o video no nugwi belai kheno jolima hai wngkha. Tangwi hinkhe bo tini chini bubagrano belai kheno se naislao eba khe belai kheno se jolio hinkhe tini bo social media o phai tamni bo adi khe kok sanani nangkha ba. Obono twi no ang nono bar bar sanai eba khe nono o video ni bisingtwi sanai, nwng o video naina tongkhe kaham khe khwnadi. Nwng khoroksa Tiprasa twtwi obo hai khe kok sai tongkha hinkhe mwda mwchangkha nwng no uansugwi naidi. Nono ang sanani naimani khe omo se, nwng bubagrano belai kheno chajakya jolibo na, kaham khe khwnadi. Nwng hai siya o swngcharo tei kwrwi na. Nwng khoroksa Tiprasa twtwi o uansarok no sekjago, o uansarokno nwng support khai tongo. Nwng hai siya tei o swngcharo kwrwi na. Oboni bagwi nwng bubagrano bar bar sai tongo bini demand hamya eba khe bo bahai khe Tiprasarokno mwthang manai, bo bahai khe dophani bagwi samung khlai manai hwnwi. Nwng le mungsa phano khlai de mankha. Chini bubagra le jotoni bagwi, nini ani bagwi tabuk sujra kha logwino taklai 2026 year o kwbang vote bai pass khai phunukha. Nwng tini kebono kiriya hwngwi kok sai tongna bar bar, obo hai khe 100 bar phano bini video no upload khlai di pho. Phiya ba nini o tomung bai nini o tomung sariya hinkhe nini bahan ba this thwglak bla. Tini obo hai khe kok kotor kotor sai tongmani. Nwng kiriya de kisa phano? Obono twi no nono ang teisa sanani muchungo, nwng khoroksa Tiprasa twtwi obo hai khe kok sai tongkha hinkhe chini bororokno nwng tam khlaima klaikha uansugwi naisidi. Baksa baksa borok ano hinwi phano manano, tamo bubagrani hai kheno mang support khlai tong, eba khe tamo bubagrani kok mang chajagwi sai tongkha hinwi. Omo keboni paijak channel ya, bujikha. Chwng jeta kaham eba khe dophani bagwi samung khlainai, chwng bono thwiyajak support khai thanai. Nwng hai agola togla khai kok sai kunu lab mana kwrwi. Nwng bubagrano hino bo dophani bagwi samung khlai man glak eba khe bo Tiprasarokno mwthang man glak. Chini minister Bikash Debbarma hai khe le bui bai rang chao hwnwi social media phai kama naio khna bwla chini bubagra. Tabuk swk jora tei srai srai kheno chini dophani bagwi nini ani bagwi samung khlai tongo. Nwng hai bukka, nwng hai siya o swngcharo kwrwina. Obono twi no lai thangnai salo bo chwng nukha chini Ananto sir. Bo social media o bui bai interview najak phuru tamo hwnwi sakha. Nwng BJP o nwng jeta candidate wngwi bwchamani, nwng kwbang vote bai pass khlai mano ba hwnwi samani se. Tamo maya wngnai hwnwi sao. Phiya ba bo o jaga o hwnkhe rangni twi eba khe rangni problem twi se bo tini a jaga o montri mayani bagwi se tini a jaga o joining riwi thango. Abo hai leader rokno chwng nangya. Bo hai leader kwrwi phano chwng chugo. Chwng chini bubagrano simi chwng thwiyajak leader kaham manwi thangkheno wngo. Tabuk khe chini Ananto sir rang bai tugwi tongkhe di. Aro thangwi khe nwng khu mukhomontri chawi nono bui yakung romwi moliwi khulum tongnai hai da. Nini o tomung rok bai jibon phano chini Tiprasa rok nono tei accept khlai na glak. Tamoni hinkhe nwng rang no se hamjago, nwng dophano hamjakya. Nini tomung joto saiman bai khe hai se. Chini bubagra no nwng rang chao hai chao hwnwi sai tongo, phiya ba taklaio hinkhe chini bubagra se dophani bagwi samung khlai srai srai khe kwbang vote bai pass khlaiwi phunukmani. Chwng kwbangmano social media rogo nugo, chini kwbangma election ni swkang chwng nugo, Podo bubar se hapungo thangwi barinai eba khe androso barglak hwnwi. Tini chwng srai srai kheno nukha election ni pore, election result ni pore chwng nukha, tini srai srai no androso no hapung hataio kwbang kwbang khe barjak chwng nukha. Hinkhe bayapsong norok o video no nai naidi, jeta o chwla o borok tamo hwnwi sakha bubagrani against o yasi surwi mang sai tongmani nukjagwi tongkha. Obono twi norok tamo sana muchung eba khe tamo comment khlaina muchung kisa comment khai sadi. Phiyaba ang le belai kheno joli kha hai se, norok o video no nai kisa comment khaidi, hambai. Raja musuk, Pradyot musuk. Nwng tamo kok sa musuk sabi to. Chwngno chajaya nwng. Raja no chajagyo. Twmani chajaya hwnle. Boni demand thik nai kwrwi. Tani hwnle jora jora bo Greater Tipraland, Constitution Solution, hwnkhe Inner Line Permit, Tiprasa Accord, 125 Amendment, interlocutor, raja musuk. Tei sing tei question tamo kha. Eke bo social media dama nang de. Dama bo 100 bata de. Eke nehal ke raja no jor bo. Jolo bo, bo lama tei Tiprasa mwthangjaknai lama, Tiprasa no samaya hwnkhe nwng o demand ta khaidi. Na. Paikha. Chak de tei tamo chabai chak de.